awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ hk'oˆ lo htawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gaˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi, yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh, yawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ke laˬ ke laˇ chehˇ ve law, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve law le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve Awˬ ha hpu nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo dawˇ pawnˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ law k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ k'o, teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ puiˉ yaw maˇ puiˉ ve yoˬ le. Liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ kaꞈ Laˇ huˍ liꞈ a ciˉ ciˉ ceh shiˍ ve htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ k'o, yaˇ miˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaꞈ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ iˍ shehˍ hpaˇ mawˇ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaˇ miˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpanˍ leh a hk'e le chiˇ baˬ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve Liꞈ hpu htaˇ hpu liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ htaꞈ hpeꞈ maw laˇ leh, yaˇ miˇ htawˇ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ, yaˇ miˇ yaꞈ nyi htawˇ nawˬ ve Liꞈ hpu awˬ taw g'aw teh taˍ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. A pa Yeˍsuˆ, yaˇ miˇ lehˬ nawˬ ve Awˬ ha hpu maˇ ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a mehˍ, teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, A pa Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ k'oˆ g'a yaw g'a te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, g'a na paˍ g'a na ma teˇ hpaˍ nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naˍ paw hpaw piˇ leh, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ. Yaˇ miˇ k'oˆ maˇ chi yaw maˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ na paˍ na ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi na paˍ na ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ sheˍ. Yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, Htaiˍ hkawꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ-e ve 2 maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ-e ve 2 maˬ, ka naˆ ehˉ 17 leh 18 yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 17 leh 18 yoˬ le. Chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le hpaw, teˇ g'aˇ le le hpeuꞈ leh g'aw nyi sheˍ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ eˍ pawˍ piˇ ve awˬ lawn yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pawˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ, nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha Yawˇ k'oˆ ve awˬ leh miˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ce yawˇ ve awˬ ha hpu chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo iˍ bawˬ laˇ tuˬ yoˬ ce. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ le, Laˇ huˍ shiˍ Laˇ huˍ naˆ, tawˬ kawˇ hehˆ paˍ, yaˇ chaw maˇ k'oˆ le, aˉ vaˬ maˇ chaw htaiˇ chaw maˇ k'oˆ, kaˇ laˇ maˇ k'oˆ, aˬ ma chaw kaꞈ kaˇ laˇ kaˇ laˇ naˆ kaꞈ maˇ k'oˆ le, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngeuˍ pawˍ tuˬ yoˬ ce k'oˆ maˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu iˍ pawˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le le. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ ehˉ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ ce k'oˆ maˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ ce. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ ce. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le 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 chi teˇ hkui lehˬ, Hpiˉ hkawꞈ kaꞈ tiˉ tawˍ hkawꞈ kaꞈ tawˆ la chehˇ-aw le. Hpiˉ hkawꞈ tiˉ tawˍ hkawꞈ kaꞈ tawˆ la chehˇ-aw. Yaˇ ehˉ bon maˍ ve kaꞈ cawˬ le. Yaˇ nehˬ yaˇ haˉ ve bon maˍ ve kaꞈ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, bon maˍ chehˇ ve tawˆ la ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce k'oˆ maˬ. Chi teˇ hkui lehˬ le, chaw haˉ paˍ ce le, yaˇ nehˬ yaˇ haˉ le, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ, awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon maˍ piˇ leh, ka miˬ hkawˇ ka leh, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ k'o lehˬ, paˍ-e leh g'aˇ hteꞈ hawˬ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ g'uiˬ ve le. Teˇ hpaˍ k'o, a yehˉ zuhˬ leh awˬ ha hk'aw lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, oˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ maˇ hk'aw gaˇ maˇ hk'aw ve teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ pawˍ laˇ ve lawˬ le. Nehˬ maˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ maˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, maˍ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Yaꞈ nawˉ la k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ ha hpu biˇ laˇ chehˇ lawˬ le, tawˇ yaw laˇ chehˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ ha hpu miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ, ngaˬ hui awˬ ha hpu hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la leh, nehˬ maˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ k'aˉ te laˇ tuˬ yoˬ ce le. Nehˬ maˇ maˇ yuˬ leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nehˬ maˇ bon yaˇ hk'aˬ hk'e tawˉ te kaꞈ le, bon lawˬ leh bon yehˬ taˆ caˍ jaˇ leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ cawˇ lawˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ kawˆ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, Yeˍsuˆ htaꞈ kawˆ chehˇ ve yoˬ law le. Yeˍsuˆ htaꞈ kawˆ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ kawˆ chehˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ leh G'uiˬsha leh awˬ ha hpu chi teˇ g'aˇ tiˉ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ chehˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ kawˆ chehˇ ve lawˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Taˇ kawˆ cawˇ lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu haꞈ yuˬ cawˇ ve lawˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ ce k'oˆ maˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui kaꞈ, chaw mawˇ ngaˬ hui hk'e le ve kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ le oˇ htaˇ, 2022 hkawꞈ awˬ hk'aw lo le, ha pa awˇ maˬ htaˇ hehˉ le, haw jaˇ chiˆ jaˇ htaˇ le, ha pa awˇ maˬ htaˇ yoˬ le. Awˬ nyi awˬ ngaˬ maˇ tawˇ g'a maˇ tawˇ kaꞈ leh, ha pa chi teˇ k'o haw jaˇ chiˆ jaˇ htaˇ te leh tawˇ g'a jaˇ le. Ha pa awˇ maˬ yoˬ le. Oˇ teˇ haˉ htaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te le le. Ngaˬ ve, ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve le mawˇ hteˇ hpawˇ 2 naˍ riˍ htaˇ, ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve nuˇ ngaˬ nyi paˍ geh chehˇ htaˇ le, ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve mawˇ hteˇ hpawˇ 4 naˍ riˍ htaˇ hk'aˬ hk'e te le. Ngaˬ ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo awˬ ha tawˆ e ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ ha chi tawˆ e leh, chaw ngaˬ paˉ awˬ g'uˬ pa paˉ awˬ miˬ a leh ngaˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi aˉ leh, ngaˬ chi tawˆ e ve ngaˬ hk'oˆ sheh ngaˉ k'oˆ geuˬ leh, oˇ hk'e te tawˆ e leh, chaw luˇ hk'e hk'oˆ sheh yaꞈ e leh, chaw huˉ a leh, luˇ hk'e yuˬ a leh hk'e te ngaˬ ve awˬ to zuhꞈ ve hk'a dehꞈ nyi aˉ leh, tawˆ e ve yoˬ le. Ngaˬ nyi paˍ yehˬ chi awˬ yehˬ miˉ nyiˇ htaiˍ hoˆ a ve k'oˆ ma le, teˇ htaiˍ ngaˬ ve hawˇ hk'aw hoˆ a ve yoˬ le. Teˇ htaiˍ k'o mawˇ yehˬ miˉ lonˉ hoˆ a ve yoˬ le. Yehˬ miˉ lonˉ ve kaꞈ maˇ hpaw hpawehˬ kaꞈ awˬ kaˍ lehˉ awˬ tawˆ e g'a lawˬ le. Chi hk'e te leh tawˆ e leh, mvuhˇ ngaˬ nyi paˍ yehˬ nyiˇ yehˬ te ve le, mvuhˇ hawˉ teˇ yehˬ k'o te caˇ yehˬ leh chi teˇ yehˬ k'o zuhꞈ kuiˬ yehˬ te leh ngaˬ zuhꞈ kuiˬ yehˬ hk'aw chehˇ a leh, ngaˬ chi tawˆ e leh oˇ yehˬ awˬ kaˍ lehˉ hk'aw le, awˬ kaˍ lehˉ sheh k'awꞈ ve law le, oˇ liꞈ giˇ kuiˬ cawˬ ve law. Hk'e te leh oˇ sheh tawˆ e leh oˇ g'aˆ hk'awˆ teˇ maˬ cawˬ law k'oˆ ma le, ngaˬ nyi paˍ yehˬ paˇ awˬ. Oˇ g'aˆ hk'awˆ teˇ maˬ cawˬ law, g'aˆ hk'awˆ oˇ ve paˇ awˬ yehˬ hkiˉ dawˬ teˇ maˬ cawˬ law le. Oˇ ve paˇ awˬ hoˉ a ve ngaˬ nyi paˍ chi aˉ poꞈ maˇ deh deh te leh tawˆ la ve yoˬ le. Aˉ poꞈ maˇ deh deh te leh haꞈ hpaˇ laˆ nawˉ ve Daˍviˆ leh tawˆ la ve yoˬ le. Yawˇ laꞈ shehˍ hkuˇ k'o aˉ poꞈ ve kaˇ kuˉ leh tawˆ la ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'aw k'ai le k'oˆ piˇ leh ngaˬ nyi paˍ chi mawˇ iˉ kaˆ ca hehˉ, ti mi ca nyi leh iˉ kaˆ ca hehˉ shaˍ k'oˉ leh mawˇ g'aˆ hk'awˆ hawˉ sheh yaꞈ e ve yoˬ le. Te ngaˬ nyi paˍ yehˬ chi awˬ bon yehˬ hawˉ te leh le, bon yehˬ hawˉ leh bon yehˬ leh puˍ cawˇ yehˬ awˬ hawˉ te leh, ngaˬ meh ngaˬ nyi paˍ mawˇ yaꞈ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˉ puˍ cawˇ yehˬ, puˍ cawˇ yehˬ leh bon yehˬ awˬ kaˍ lehˉ awˬ le, awˬ kaˍ lehˉ laꞈ kaˍ ha hpuˉ e ve awˬ g'euˆ baˉ te leh laꞈ kaˍ ha oˇ ve yaꞈ la ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ chi maˇ kuˬ sheˍ le, oˇ ve nyi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Oˇ ve nyi chehˇ ve yaꞈ la leh mawˇ iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh mawˇ yaꞈ e ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, teˇ pawˆ oˇ mawˬ laꞈ kaˍ ha oˇ yaꞈ peuˬ leh teˇ hk'e gaˬ leh, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ leh awˬ moˍ lonˉ k'oˆ leh oˇ htaꞈ gu leh awˬ moˍ lonˉ hk'e le te puˬ yaꞈ la ve yoˬ le. Htaꞈ gu leh awˬ moˍ lonˉ hk'e le te leh te puˬ yaꞈ la leh, oˇ ve kaꞈ ngaˬ maˇ kuˬ sheˍ mehˍ le. A lo, awˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a shuˍ le, aˉ poꞈ ve kaˆ kaꞈ hpuˉ e te leh, tawˍ laꞈ k'uˉ kaꞈ hpuˉ e te leh, uˉ k'oˍ maˇ maˇ nyi k'o maˇ shiˍ le. Uˉ k'oˍ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ oˉ k'oˍ nuˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ oˉ hkeh mvuh chi suh suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, mawˇ poˬ yaꞈ e ve yoˬ le. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ mawˬ ve kaꞈ ngaˬ maˇ kuˬ sheˍ le, hk'e te hk'a dehꞈ nyi chehˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, hk'e te leh mvuhˇ naw tcuh yaˇ yaꞈ e yaꞈ la peuˬ leh teˇ hkawˉ nawˉ gaˬ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ leh nyiˇ g'aˇ mawˬ ve k'oˆ ma le. Teˇ g'aˇ k'o aˉ poꞈ nyiˉ oˇ ha pa liꞈ hk'aw kehˬ ve hk'e le le ve yoˬ te mawˬ laˇ ve le. Aˉ poꞈ nyiˉ te leh hpa puiˉ nawˉ ve choˬ laꞈ kaˇ haˍ ve, laꞈ kaˇ haˍ ve oˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ k'o, hpuˉ e te leh, mehˆ hpfuhˇ ma ngaˬ hui paˉ maˇ hpawˇ peꞈ laˇ le, hpuˉ e te leh, oˇ hk'e te leh, oˇ hoˉ a ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hkeh mawˬ kaꞈ, shi ve kaꞈ maˇ heˆ le, shi hk'aˬ hk'e naˬ shiˉ htaw hk'e le k'ai ve yoˬ le. Oˇ hk'e te mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te Yeˍsuˆ a mawˬ a leh ngaˬ chi awˬ chehˇ maˇ g'a le. Ngaˬ laꞈ sheh nyiˇ paˆ chi leh kuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ k'ai ca, ngaˬ kaꞈ k'ai ca k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ le. Nyi ma kaꞈ haꞈ jaˇ le, k'ai gaˇ jaˇ. Hk'e te leh, oˇ aˉ poꞈ nyiˉ pa awˬ chaw teˇ g'aˇ hoˉ a lawˬ k'oˆ ma le. Chaw oˇ ve paˇ meh, chaw oˇ ve hpaˇ meh ngaˬ paˉ hpfuhˇ a leh hk'aˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ a leh, oˇ hk'e k'oˆ a leh, maˇ heˆ law. Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ awˬ meh Peˍtruˆ meh ve mehˍ k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ awˬ meh Peˍtruˆ meh ve mehˍ, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ a leh oˇ paˆ k'awꞈ hpfuhˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, teˇ pawˆ maˇ hpehˇ sheˍ le, ngaˬ chi k'ai gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ le. G'aˇ hteꞈ kuˬ leh hk'e te oˇ aˉ poꞈ hpfuhˇ ve teˇ g'aˇ geh kaꞈ chaw teˇ g'aˇ hoˉ a lawˬ k'oˆ ma le. Oˇ ve paˇ, oˇ ve hpaˇ kaꞈ ngaˬ paˉ hpfuhˇ a leh hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ ve awˬ meh Yoˇhanˬ meh ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ liꞈ hkawˇ bawꞈ leh liꞈ hkawˇ ka leh, hpiˆ hk'aw g'aˇ hteꞈ loˬ, nawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ lehˬ chi yoˬ k'oˆ a leh, oˇ paˉ hpfuhˇ k'ai leh yaꞈ e ve yoˬ le. Mvuhˇ awˬ mehˆ chi hk'oˆ teˇ co lo hk'a gaˬ yaꞈ e ve, a loˇ k'ai gaˇ jaˇ le, ngaˬ g'aˇ hteꞈ hawˬ leh g'aˇ hteꞈ g'a kuˬ leh k'ai tcuh laˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ kaꞈ maˇ k'ai tcuh laˇ le. Oˇ hk'e te leh, mvuhˇ awˬ yaꞈ e leh oˇ hk'e te leh ngaˬ meh chiˇ ehˍ nawˇ la le. Ngaˬ chiˇ ehˍ nawˇ la ve, ngaˬ ve awˬ to chi a sheh htaˇ ngaˬ hk'a dehꞈ nyi a leh tawˆ e ve hk'e le le te zuhꞈ chaˇ law le. Oˇ geh kuˉ yaꞈ tuˬ oˇ ve aꞈ kuˉ yaꞈ leh, oˇ g'oˍ paˍ paˉ oˇ hk'e te kawꞈ te leh zuhꞈ chehˇ law le. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te mawˬ a ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ gaˬ leh ngaˬ nyi ma leh ngaˬ viˉ paˍ, ngaˬ nyi paˍ miˇ ma leh ngaˬ viˉ paˍ mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ hk'aˆ chehˇ ve, Yawˇ hui nehˬ awˬ chiˇ te caˇ chehˇ la le, awˬ te caˇ yehˬ k'ai leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Aˬ miˍ haˉ ngaˬ puˍ ve nawˬ hui maˇ kaˇ laˇ k'oˆ piˇ k'o, Aˉ kaˇ neˬ hk'aˬ hk'e te kaˇ yehˬ miˉ nyi htaiˍ hk'oˆ a ve awˬ k'oˆ laˇ le, ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi paˍ miˇ ma chi te leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Aˉ heˆ, ngaˬ tawˆ la leh chaw g'aˆ hk'awˆ yehˬ awˬ hoˉ a leh kuˬ ve yaˇ k'oˆ piˇ k'o, Aˉ kaˇ neˬ k'oˆ laˇ k'o le. Oˇ hk'e k'oˆ leh, ngaˬ chi awˬ hk'e dawˇ ve le, liꞈ hkawˇ bawˬ leh liꞈ hkawˇ ka k'o, ngaˬ shu hk'e le hoˉ a leh ka g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ miˬ a leh ka g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ chaw tehˬ chaw na kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ leh ka ve k'awꞈ hk'aw kaꞈ shu hk'e le maˇ daꞈ ve chaw tehˬ chaw na kaꞈ maˇ heˆ ve, ngaˬ ve liꞈ hkawˇ lehˬ shu maˇ na la hehˉ dawˇ ve le. Shu maˇ na gaˇ hehˉ dawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e dawˇ leh ngaˬ chi bon hkawˇ na chehˇ ve leh le, oˇ teˇ yanˇ htaˇ htaw la shaꞈ chi hk'aw bon hkawˇ na chehˇ leh, shu saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ bon maˍ ve hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ ve, yawˇ hui bon maˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ gaˇ k'o Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'awˆ k'oˆ leh maˍ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ k'o Liꞈ hpu g'awˆ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ chi Liꞈ hpu g'aw kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve k'oˆ maˍ le. Oˇ hk'e dawˇ leh Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ peˍ liꞈ taˍ g'aw leh leh, 21 maˬ hk'e taw gaˬ ve yoˬ le, Liꞈ hpu g'aw k'ai ve. Oˇ gaˬ leh teˇ haˉ le, teˇ shiˍ hk'awꞈ nyi gaˬ leh meh cawˇ ca k'awꞈ giˇ la k'oˆ maˍ le. Meh cawˇ ca k'awꞈ giˇ la leh, yawˇ meh piˇ htawꞈ chi leh oˇ g'oˍ pa paˇ awˬ miˬ leh ngaˬ geh naꞈ uˉ te aˉ leh k'oꞈ e ve maˇ le, hk'awꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, hk'awꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ. Hk'e te leh oˇ htaˇ hk'awꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ teˇ haˉ htaˇ yoˬ le, ngaˬ yaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ ve. A pi kuˉ ehˉ k'oˆ teˇ g'aˇ laˬ ve k'oˆ ve ngaˬ yaꞈ maˇ hk'aw, a pi kuˉ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ ngaˬ mawˬ jaw mawˬ jaw te a leh, juˇ hpiꞈ hk'a dehꞈ htawꞈ leh, cawˬ k'awꞈ e te leh laˬ ve k'oˆ maˇ le. Laˬ leh oˇ meh cawˇ miˬ hkawˇ miˬ tehˬ aˉ ve oˇ ve hkawˇ miˬ a leh ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve, nawˬ liꞈ hkawˇ ka ve awˬ pa na chehˇ-aw mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, A pi-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, liꞈ hkawˇ ka ve shu hk'e le miˬ a leh ka g'a ve kaꞈ maˇ heˆ, huˉ a leh ka g'a ve kaꞈ maˇ heˆ, shu hk'e le awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ piˇ le. Yaˇ miˇ-oˬ, k'awꞈ hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˬ hk'e te shu na gaˇ le k'oˆ piˇ k'o, oˇ hk'e te ve, hk'aˬ hk'e te awˬ pa na gaˇ le k'oˆ piˇ k'o le, A heˆ, yaˇ miˇ-oˬ, a heˆ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ pa nawˬ liꞈ hkawˇ ka ve hk'a dehꞈ na chehˇ ve mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ a leh, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ piˇ le. A heˆ neˬ maˇ, a pi-oˬ k'oˆ piˇ le. A pi-oˬ, ngaˬ liꞈ hkawˇ ka kaꞈ shu hk'e le k'awꞈ hk'aw kaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ ve awˬ, shu hk'e le kehˇ kaꞈ maˇ puiˉ ve awˬ, yaˇ miˇ-oˬ, awˬ shehˍ ma kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ, oˇ teˇ haˉ meh ngaˬ awˬ to kaꞈ hpiˇ ka chehˇ ve law le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ chi hk'e te hpiˇ ka chehˇ ve awˬ, shu hk'e le miˬ a leh ka g'a ve kaꞈ maˇ heˆ, huˉ a leh ka g'a ve kaꞈ maˇ heˆ, k'awꞈ hk'aw kaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ ve awˬ, shu ngaˬ ve liꞈ hkawˇ maˇ na gaˇ hehˉ. Ngaˬ liꞈ hkawˇ bawˬ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ ka g'a tuˬ maˇ ka leh hk'aˬ hk'e te shu na g'a le k'oˆ piˇ leh, A heˆ, yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve le. A pi oˇ ve, awˬ pa lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ pa lehˬ nawˬ ve nyi ma na ve, nawˬ ve nyi ma nyi ve mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ awˬ hkawˇ daꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ leh kehˇ ka piˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na gaˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ pa lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve nyi ma na ve, nawˬ ve nyi ma nyi ve k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh ngaˬ kaꞈ liꞈ hkawˇ bawˬ leh liꞈ hkawˇ ka chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ngaˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ le, A pi-oˬ, k'oˆ piˇ le, ngaˬ liꞈ hkawˇ bawˬ leh ngaˬ do te le kaꞈ ca te maˇ gaˬ, ngaˬ hpiˇ ka chehˇ ve ngaˬ hk'e te bon yehˬ ca taˆ e gaˬ le k'oˆ piˇ k'oˆ le. Hk'e te a pi chi hk'e k'oˆ laˇ le, Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ le, do te le awˬ lawn nawˬ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ laˇ ve le. Do te le awˬ lawn awˬ pa dawˇ nyi laˇ peuˬ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e te leh oˇ teˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ hpawˇ 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ gaˬ leh ngaˬ nawˇ la leh, htaw la shaˍ gaˆ nyi ve le. Oˇ teˇ shawˉ meh hk'a sha sha le, oˇ ve beh faiˍ geh chehˇ lawˬ le. Hk'e te beh faiˍ geh chehˇ leh ngaˬ chi beˬ htuˆ hk'aw loꞈ e nyi ve yoˬ le. Hk'e te ve, a pi k'oˆ aꞈ hk'e le hk'a shuˍ shuˍ yoˬ law le. A lo do te le geh a law le, do te le geh a law. Hk'e te leh oˇ ve teˇ maˬ teˇ maˬ neˉ a nyi ve awˬ do te le diˇ diˇ lawˬ le. A pi k'oˆ aꞈ ve hk'e le hk'a shuˍ shuˍ tawˆ la chehˇ lawˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ hkeh yuˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ kaꞈ zuhꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ve chi ve yoˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ leh le, chi teˇ hkui G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu uiˍ pawˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, nehˬ maˉ htaꞈ kaꞈ chaw mawˇ htaꞈ kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ tcuh laˇ-oˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, zuhꞈ maˆ mawˬ ve chaw htaꞈ maˇ hiˉ k'oˆ leh, zuhꞈ maˆ awˬ lawn taˇ hk'ai k'oˆ leh, zuhꞈ maˆ awˬ lawn maˇ na gaˇ k'oˆ leh, taˇ k'oˆ chehˇ lawˬ le. Zuhꞈ maˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu uiˍ pawˍ laˇ k'o teˇ g'aˇ le le mawˬ chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, zuhꞈ maˆ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve k'o hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh te k'ai cawˇ lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ka naˆ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuꞈ pawˍ piˇ leh yawˇ hui htawˇ bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ ve Awˬ ha hpu uiˍ pawˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ yawˇ hui kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ le, Awˬ ha hpu g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, saˍ laˍ lonˉ Awˬ ha hpu g'a chehˇ ve oˇ ve, yawˇ hui hk'aˇ ngaˬ yawˇ hui g'a ve maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. G'uiˬsha Awˬ ha hpu hk'a dehꞈ ngeuꞈ pawˍ piˇ-a ve lawˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ tawˍ taˇ k'oˆ giˇ chehˇ cawˇ lawˬ le. Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ giˇ chehˇ lawˬ le. Oˇ shu saˍ laˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ ve leh, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ le, yawˇ hui bon lawˬ bon maˍ peuˬ k'o hk'aˬ hk'e te le. Liꞈ hkawˇ ka leh ka miˬ hkawˇ ka leh, oˇ chaw naˬ chaw gawˬ laˇ chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ ha hpu g'a ve lawˬ le. Awˬ ha hpu ngeuꞈ pawˍ piˇ chehˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ k'oˆ giˇ taˇ hk'aiˉ giˇ cawˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ le oˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, chi teˇ hkui kaꞈ biˇ la chehˇ lawˬ le. Ngaˬ oˇ htaˇ lehˬ maˇ mawˬ jaw le. Yeˍsuˆ awˬ ha chi teˇ hkui ngaˬ liꞈ hkawˇ hk'aw keu taˍ ve awˬ ha chi teˇ hpaˍ maˇ mawˬ jaw le. Ngaˬ awˬ ha chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve lehˬ, aˉ nyi hkawꞈ ha pa suhˍ maˬ htaˇ, suhˍ maˬ hiˉ maˬ htaˇ taˍ mawˬ ve mehˍ le. Suhˍ maˬ hiˉ maˬ htaˇ taˍ mawˬ leh ngaˬ liꞈ hkawˇ hk'a te ve, ngaˬ zuhꞈ maˆ mawˬ leh hpeꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ keu taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ tawˆ la sheˍ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ maˆ ve chi kaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, nyiˇ taw teˇ taw le, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ ka naˆ ehˉ 17 leh 18 yoˬ le. Chi kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ lo ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to chi Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ le le lo lehˬ, ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chaw Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ lehˆ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ leh ka naˆ ehˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo nyi le. Hk'e te leh, Awˬ ha hpu uiˍ pawˍ ve k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ leh ka naˆ ehˉ 17 leh 18 yoˬ le. Chi nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpeꞈ nyi le. Awˬ ha hpu ve, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu g'a ve awˬ lawn le, choˬ kaꞈ cawˬ lawˬ le. Ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ le le k'o, ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve hk'awꞈ kaꞈ le k'oˆ k'o, oˇ saˍ laˍ lonˉ le, a ca caw nyiˇ hkeh leˇ ve le, a ca chehˇ hkeh leˇ ve, a ca vaˉ lo hkeh leˇ ve, a ca oˇ ve teˇ hpaˍ hkeh leˇ ve, Awˬ ha hpu oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ Awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui bon ca lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui bon lawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui bon lawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ pon ve hpehˇ ve kaꞈ oˇ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ te taˉ ve kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ yoˬ le, tuˬ baˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu gu na-e laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, kanˇ paˆ kaꞈ chaw naˬ chaw gawˬ kaꞈ gu na-e piˇ g'a ve yoˬ le. Neˇ chaꞈ chiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ k'oˬ g'a ve yoˬ le. Yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yuˬ poˬ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yuˬ poˬ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh bon ca lawˬ baˬ piˇ teˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ chehˇ ve lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh 18, ka naˆ ehˉ 18, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ maˇ beh leh, mehˆ g'iˆ hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shaˍ te shaˍ maˇ la leh, yawˇ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui lehˬ g'aw ve htaꞈ ceh tiˉ kaꞈ na g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui awˬ ceˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ beh ceˇ k'oˆ ma le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ beh ceˇ le. Mehˆ g'iˆ hk'a shuˍ shuˍ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui hpuiˉ duiˬ shehˍ laˇ ma ma te k'o, mehˆ g'iˆ hk'aw nyi ve le. Mehˆ g'iˆ hk'aw nyi chehˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'iˆ cawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ g'iˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui htawˇ k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve a shu le le. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba piˇ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ le a ca caw nyiˇ heˍ leh a ca chehˇ leh a ca vaˇ lo heˍ hkeh le ve kaꞈ nyi le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba piˇ chehˇ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba piˇ chehˇ ve mehˍ le. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ maˇ beh leh le, mehˆ g'iˆ hk'a shuˍ shuˍ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ nehˬ maˇ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ba chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ leh meˇ ve teˇ kaꞈ, ngaˬ yaꞈ maˇ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai maˍ laˇ gaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ aˉ nyi hk'awꞈ le, ha pa hiˉ maˬ htaˇ hehˉ, ngaˬ yaꞈ maˇ ve hk'aˇ sheh paˍ hk'aˇ sheh ma leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yawˇ sho paˍ ngaˬ hui shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ chi nuˇ awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ cawˬ kehˬ awˬ lo, nuˇ awˬ meuꞈ hk'oˆ awˬ lo kaꞈ giˇ kuiˬ te a law k'oˆ ma le k'oˆ hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ k'oˆ a law le k'oˆ ve aꞈ. Hk'e te, hk'aˇ sheh paˍ hk'aˇ sheh ma k'o nuˇ awˬ na awˬ miˬ chaˇ le. Yaˇ paˍ yawˇ sho paˍ ehˉ ngaˬ hiˉ nehˬ chi oˇ hko paˇ awˬ k'ai leh oˇ awˬ sho taˍ yuˬ a leh mvuhˇ awˬ hawˉ nyi pe chehˇ ve le. Mvuhˇ awˬ hawˉ nyi pe ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ chi chi bawˇ shiˍ hkeh le ve law mehˍ le. Miˬguiˬ chi bawˇ shiˍ hkeh le te leh, hk'aˬ hk'e te le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo naˆ tuˉ naˆ hoꞈ te leh, suhˆ chi suhˆ kaˬ lo, suhˆ chi suhˆ chi haˉ chi awˬ kaˬ lo naˆ tuˉ naˆ hoꞈ te leh yehˬ nehˬ behˬ nehˬ behˬ nehˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui oˇ ve aꞈ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh, ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hk'e te hk'e te leh laꞈ sheh hk'e te vawˆ leh k'oˆ laˇ ve le. Nyi k'oˆ laˇ le, miˬguiˬ chi chaꞈ chiˇ jaˇ peuˬ k'oˆ laˇ le. Miˬguiˬ chi chaꞈ chiˇ jaˇ peuˬ. Awˬ suhˉ k'awꞈ pa yaˇ gaˬ-oˬ, miˬguiˬ chi luˬ k'ai laˇ, luˬ k'ai paˇ neˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e te leh, oˇ awˬ nyi oˇ awˬ ceˬ k'awꞈ lehˉ awˬ teˇ ceˬ oˇ awˬ nyi k'oˆ laˇ le, oˇ paˉ awˬ beˆ maˍ laˇ ve, oˇ paˉ teˇ ceˬ awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, baˉ awˬ g'euˆ baˉ te leh, teˇ hkuˇ awˬ k'o baˉ te, teˇ hkuˇ awˬ k'o naˆ tuˉ naˆ hoꞈ hk'e te mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te, oˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le ve hpaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ yoˬ oˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te teˇ paˉ k'o awˬ g'euˆ baˉ, teˇ paˉ k'o naˆ tuˉ naˆ huiˍ oˇ hk'e te mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ awˬ hawˉ awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ leh teˇ caꞈ kuˬ mvuh chehˇ mawˬ le, meuˇ hpaˇ mehˍ na nyi piˇ le, hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ ve, Chi ve meh nawˬ miˇ ma laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ lawˬ le. Hk'e te oˇ ve hpaˇ mehˍ hk'e k'oˆ piˇ lawˬ le, Maˇ heˆ, maˇ g'a heˆ daꞈ sheˍ ve, chi teˇ hkeh mawˬ daꞈ ve naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve k'oˆ piˇ lawˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, yawˇ meh ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ le, Nawˬ hiˉ nehˬ choˬ kaꞈ huˉ a sheˍ mehˍ, ngaˬ meuˇ nyiˇ g'aˇ tawˇ ca yaw piˇ shaˍ mehˍ k'oˆ leh meuˇ k'ai leh laꞈ sheh caˉ piˇ chehˇ mawˬ le. Nyiˇ g'aˇ g'aˇ laꞈ sheh caˉ piˇ leh, oˇ hk'e te chehˇ htaˇ, hk'aˆ sheh paˍ meh laˬ leh ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le, A viˉ ma-oˬ, chi hpaˇ tawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ, chi hpaˇ saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve le. Saˍ laꞈ mehˍ chi ve tawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ k'oˆ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hk'e k'oˆ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh hk'aˆ sheh paˍ nuˇ k'oꞈ leh oˇ ve hpaˇ kaꞈ k'awꞈ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh k'awꞈ la leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve le, Ngaˬ hk'e Yeˍsuˆ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ ve le. Nehˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ chi awˬ mawˬ daꞈ laˇ k'o, laꞈ sheh caˉ daꞈ ce le. Laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, kuˉ daꞈ leh boˆ daꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh nehˬ maˇ bon lawˬ htaˇ k'o hkeh taˇ te k'oˆ laˇ ve, laꞈ sheh taˇ toˆ k'oˆ laˇ ve le. Chi hk'e te leh chi hk'e te lawꞈ k'oˆ laˇ le. Chi hk'e te lawꞈ leh chi hk'e te lawꞈ k'oˆ laˇ ve le. Laꞈ sheh kaꞈ hk'a dehꞈ te maˍ laˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'e te lawꞈ ceˇ, nehˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ k'o le, laꞈ sheh chi hk'e te toˆ leh taˇ lawꞈ k'oˆ laˇ ve. Laꞈ sheh toˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, boˆ daꞈ baˬ daꞈ chaw k'oˆ laˇ ve le. Boˆ daꞈ baˬ daꞈ chaw k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Shu k'oˆ ve mvuhˇ hpeꞈ lawˇ kiꞈ yaˇ awˬ liˇ awˬ k'oˆ laˇ ve le. Shu na nyi, shu saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ na nyi ve le. Boˆ daꞈ baˬ daꞈ k'oˆ ve awˬ mvuhˇ hpeꞈ lawˇ kiꞈ yaˇ k'oˆ ve ceˇ le, ngaˬ maˇ shiˍ leh le. Chi hk'e te laꞈ sheh toˆ daꞈ ve chi awˬ, boˆ daꞈ baˬ daꞈ ve awˬ liˇ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e k'oˆ laˇ peuˬ leh, yaˇ paˍ ehˉ yawˇ shu chi awˬ, nuˇ awˬ pa geh ca mi yuˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ma le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ nuˇ kaꞈ leh, awˬ e paˇ teˇ hkeh mi chehˇ ve le, hk'aˇ shehˍ ma geh teˇ hkeh mi chehˇ teˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ meh oˇ awˬ shu shaˍ cawˬ law k'oˆ ma, nuˇ awˬ hpfuhˇ awˬ kaꞈ le, shu shaˍ cawˬ law mehˍ, to nuˇ to shaˆ cawˬ law mehˍ le, nuˇ kaꞈ kaꞈ nuˇ ca giˇ yuˬ k'oˆ laˇ k'oˆ le. Hk'e te leh, yaˇ paˍ ehˉ meh ngaˬ laꞈ sheh g'awˬ daꞈ leh shiˍ daꞈ leh oˇ k'ai ve, teˇ hkeh tiˉ oˇ yaꞈ e meh, a lo miˬguiˬ chi heh bawˇ heh kawˇ a ve hk'e le le, heh kawˇ a ve hk'e le te leh, oˇ ve awˬ hk'aw g'aˆ hpuˉ ehˍ hpuˉ ehˍ ve, g'aˆ mawˬ chehˇ ve law le, g'aˆ hpuˉ ehˍ hpuˉ ehˍ ve, awˬ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ te leh oˇ hk'e te mawˬ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hiˉ nehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hku oˇ ve kuˇ ngaˉ geˬ leh oˇ teˇ paˉ oˇ hk'e te yaꞈ ve teˇ htaˇ, teˇ hpaˍ k'o poˬ tu k'ai ve le, teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ chehˇ shawˍ le. Oˇ hk'e te leh, oˇ k'ai leh ngaˬ meh hk'e k'oˆ piˇ k'o, Yaˇ paˍ-oˬ, laˬ-oꞈ, choˬ kaꞈ taˇ nyi chehˇ, nawˬ kaꞈ taˍ ehˉ ca nyi a k'oˆ piˇ ve, pa taˇ ehˉ ca nyi a k'oˆ piˇ leh, nawˬ taˇ ehˉ teˇ htehꞈ yehˬ ceˇ kaꞈ taˍ ehˉ maˇ g'a ca nyi sheˍ chehˇ nawˇ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve awˬ nyi a le, chi hk'awꞈ maˇ maw taˇ le. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui uˉ k'oˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ, awˬ lawn hk'a caweh bawˬ aˉ taˉ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi awˬ hk'oˆ kaꞈ le le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ maꞈ kuiˉ la ve tawˆ la lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, zuhꞈ maˆ chi maˇ cawˇ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpeꞈ maˍ laˇ ve k'o, cawˇ chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui maˇ shaˉ kehˬ do le. A shu htaˇ k'o ngaˬ maˇ shaˉ kehˬ do hk'e kaꞈ chi teˇ hk'e lehˬ, ngaˬ zuhꞈ maˆ ve oˇ ve cawˇ jaˇ lawˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Oˇ nyi maˇ maw taˇ le, hk'awꞈ caˇ htaˇ uˉ k'oˍ piˇ ve awˬ lawn chi kaꞈ, htaw la tiˉ tawꞈ hk'aw le, awˬ meh hk'a cawˇ bvuhˬ taˉ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'a cawˇ k'oˆ daꞈ taˉ-oˬ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, zuhꞈ maˆ kaꞈ awˬ bon cawˬ chehˇ law k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, zuhꞈ maˆ ve kaꞈ awˬ bon cawˬ law k'oˆ leh, teˇ hpaˍ ve k'o tcuhˉ kuiˬ cawˬ law k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ aˉ nyi suhˆ nyi teˇ nyi awˬ g'aˇ piˇ keu ve le. Ngaˬ chi awˬ htaw la shaˍ k'oˆ a te ve awˬ, htaw la shaˍ maˇ k'oˆ law le, htaw la htaˆ k'oˆ law le, chi teˇ kaꞈ ciˉ k'oˆ yaꞈ law le, venˇbaˆ ciˉ hpehˇ laˇ le. Htaw la shaˍ hk'aw k'oˆ ve le, htaw la shaˍ hk'aw nyi sheˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tiˉ tawꞈ hk'aw kaꞈ nyi sheˍ le, fiˉ hk'aw kaꞈ nyi sheˍ, biˇ htuˉ hk'aw kaꞈ nyi sheˍ le. Oˇ, maˇ daꞈ maˇ na ve tawˇ hkawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ maˇ na ve te ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ nyiˇ jaˇ peuˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ hk'e le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ nyi awˬ haˉ chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uiˍ pawˍ laˇ chehˇ ve lawˬ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ hteꞈ hk'e te leh chi shaiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ kuiˬ k'o na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi shaiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh ca dawˇ maˇ hk'aw ve G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˬ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˬmenˍ.